Okay, hi wai. Hari tu aku ka bepesan ngagai kita ti meda aku ba channel aku. Jadi hari tu sedia malam hari kemari 18 hari bulan 3 hari 3 2020 perintah udah nyuruh kitai kawal pergerakan kitai ukai baka biasa ukai baka selama. Jadi nama kebuah perintah muat kitai baka nya dan apa hal kitai perlu nitihka perintah-perintah CM enggau PM. Okay. Ya memang kitai nemu igi penyakit coronavirus enggau uhh covid 19 atau covid 19 tu walaupun nama iya nadai sama tapi igi penyakit iya sama. Lepas nya nama kebuah laban perintah ngagai ka virus tu terus tersebar dari siku ke siku lepas siku jadi dua iku lepas dua iku jadi lima lepas lima jadi 10 uhh kitai ngagai ka utai nya baka nya then pendatai covid 19 tu asal iya adalah ba Wuhan, Wuhan China yang meri ba siku. Tapi iya sebenarnya ukai dalam manusia tapi iya dalam jelu. Jelu ke di selalu dipakai kitai manuk, babi, uhh ular. Okay. Jadi iya bisi orang makai ular tapi bisi sekeda kitai Iban tu nadai makai ular. Tapi ba China nya semua utai dipakai. Ti bisi dinosaur, dinosaur pun ka dipakai. Jadi bebalik pada cerita kitai tadi sebenar iya senang aja enti kita ka utai tu abis cepat. Sigi pabila perintah bekurung. Okay, bukan perintah bekurung apabila perintah kawalan pergerakan udah dipadah semesti iya kitai anang panik anang kesal ati ninga perintah uhh kawalan pergerakan tu lalu panik enda enda perlu laban kitai cuma diau ba rumah aja nadai perlu keluar enti tai kerja nya pun diberi cuti. So kai nama iya ka ngurangkan uhh kadar jangkitan kuman atau bakteria tu untuk terus berterusan. Okay jadi ngagai kita ke bedau nemu nama kebuah sebab nya lah tadi iya ngagai ka bejangkit berterusan. Jadi pergerakan kitai enti kitai nadai nemu kitai tu dijangkit ke enda dijangkit laban bisi orang nadai nemu bisi orang nemu. So orang ti nadai nemu tugas kita menyampaikan utai ti betul ngagai orang ti nadai nemu ataupun kita ninga berita dari KKM ataupun WHO World Healthy Organization. Okay baka ni cara cara kita ka mengelak sigi anang enda bebasu ke jari ngena sabun jadi uhh hand sanitizer tu tadi memang udah nadai lah kira nadai stok lah aku pun ngiga nadai stok jadi mun ulih kita. Pulai dari ni ka kini apa dah dibuat kita, kita mesti uhh basu jari kita enggau sabun okay. Enggau sabun bukan basu jari enggau uhh ai aja tapi mesti enggau sabun. Yang kedua nya aku pun nemu mask diatu nadai sik uhh nadai sik stok. So sapa sapa kita ti bisi meli mask nya ngena mask. Mask tu sebenarnya untuk orang yang sakit macam batuk macam sesema engkasi apa semua. Tapi untuk orang yang nadai sik simptom simptom nya pun kena aja lah okay. Mun nadai pun ialah aku nemu mayuh orang udah gesal ati lalu meli utai nya mayuh sedangkan orang lain pun ka ngena. Jadi adai adai ulih kita baka nya okay gesal ati pun kitai kitai pikir orang lain orang lain ka pun ka ngena utai yang sama okay. Jadi ngena mask enti kita bisi mask okay mask. Lepas nya mun ulih elakkan daripada kita ngagai tempat orang yang mayuh. Okay diatu nadai mayuh orang tapi anang bekumpul sampai iya jadi mayuh laban kitai enda nemu dini penatai kuman nya dini penatai bakteria kitai enda nemu mungkin diatu bisi uhh jadi kitai mesti nyaga pemeresi diri kitai empu dan eh sigi gi uhh enti kitai bisi simptom simptom seperti uhh macam. Batuk, batuk yang luar biasa yang ukai biasa biasa empu flu engkasi sendat seput sesak nafas anang nganti masa panjai terus ngagai sepital. Kita ke sepital kita mesti ngena mask nadai mask apakan daya laban nadai stok bisi farmasi stok sida iya 3 bulan tu dah nadai agi. Okey. Berbalik pada cerita ke sepital, pergi ke sepital anang jadi doktor kediri. Kita nganjung kita empu ngagai sepital ngecek pengerai kita baka ni positif ka negatif ka. Okey. Laban utai tu ukai ulih dibuat main-main wai laban negara kitai tu aku pun ka macam biasa. Pulai kerja macam biasa, turun kerja macam biasa, bekerja macam biasa, semayang macam biasa, turun semayang macam biasa, enggau family macam biasa, pergi kampung pulai kampung. Tapi enti kita enda enti kita adai ka ka ninga apa perintah uhh kerajaan. Eee satu hari ila kita yang pedih okay bukai orang lain. Kitai tulung sida iya, kitai tulung bala misi bala doktor di di rumah sakit nya. Apa pun yang sida iya nasihat pasal covid tu kitai ninga kitai mencegah iya daripada iya terus. Jadi mayuh uhh kitai ninga sida pesan perintah 2 minggu ti dalam masa bedau sampai 2 minggu seminggu pun adai agi ga kita nadai bekurung ba rumah agi ga kita bejalai jalai ba luar segau segau. Agi ga kita enggai ninga ila 2 minggu jadi satu bulan. Ha kita ka baka nya last last kitai perintah bekurung nadai ulih uhh nadai ulih keluar. Tu baru kawalan pergerakan aja. Kawalan pergerakan tu kira ok laban sida supermarket macam sida H&L, sida E-mart, sida Vale nya semua bisi buka tapi bisi yang adai buka. Then bisi sesetengah sida kedai kopi buka pun untuk tapau aja tapi adai ulih uhh minum ba dia makai ba dia adai ulih tapau aja ulih. So ngarap ke kita sesetengah nya anang lah degil, degil nya buat masa tu buai dulu untuk pengerai kita empu untuk pengerai orang lain ga untuk pengerai sida ke misi sida ke doktor tai gawa ba sepital sebab enti kita nadai ninga lepas nya kita kena jangkit lepas nya mayuh agi kes di sepital din uhh akan kes akan tinggi tinggi dan makin tinggi uhh lepas nya di akhir uhh video ku tu. Aku akan nayang ke tempat-tempat uhh area bandaraya Kuching tu uhh mun bisi mun bisi pun sikit aja kini iya tebuka okay aku akan madah ke area bandaraya Kuching kitai tu pun gambar. So bisi sekeda iya first day kemari 18 haribulan 3 hari tu dah 19 bisi tebuka suruh polis tutup. Laban nama kitai enggai ka utai tu merebak terus merebak pas nya kes terus niki lagi orang nyalah ke orang lain. Salah nya atai hari ni enti kita diri empu enda nyaga pemesi diri. Jadi aku ngarap ke kita tolong anang gesal ati anang panik enti kita ninga berita pasal covid-19 ba berita. Kita anang panik lalu terus ka meli barang sampai meli 10 uhh 10 bungkus beras uhh telu 10 kerek serta satu troli okay uhh kena pia uhh minyak makai beli 10 botol mi maggi 10 kotak. Bawang nuka beli seluri anang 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 muat pembaziran laban sida iya nadai tutup pun sida iya cuma kitai cuma mengawal pergerakan kitai aja untuk nadai nadai kini kini nadai segau segau kini kini untuk uhh bacteria tu turun turun dan turun dan kitai pun ulih muat perkara macam biasa. Jadi apapun jaga pengerai diri berulang ulang kali aku tu jaga pengerai diri laban aku pun dari pagi tadi sampai tu agi tetap nyuci tangan. Okay. Jadi sapa sapa iya ke kerja nya apa boleh buat kitai tu nitih management aja. Enti management nyuruh kerja kerja tapi nya lah. Enggau kuantiti jumlah pekerja yang kurang. Okay. So, um, arapka kita jaga pengerai. Andai lejuk ku bepesan untuk kita untuk jaga pengerai. Jadi, anda nak ingat perintah CM enggau PM kita au. Ni aja. Jadi, kita berjumpa ba next video. Jadi, jaga pengerai kita semua. Okay, bukai senang tau utai tu uhh apa nama jadi jadi pun bisi hikmah iya kenu ku orang melayu. So hikmah iya kitai ulih enggau family kitai kitai ulih spend time enggau family kitai okay. Jaga pengerai kita so untuk nurse enggau doktor terima kasih laban kita dah berjuang untuk rakyat macam kami. Jaga pengerai kita empu ga anang anang enda ingat makai. Okay. Nya aja ari aku. So bye.